Thuthang, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Johan a tumpi 3, a fate 22 ihsin 30 tiang. Cuih hnuah Jesuh cu a dungthluntu pawl thawn Judea peng ah an feh ih an hnenah malte sung a um ih baptisma tla a pek. Johan khal Enon timi Salim ihsin a hlat lonak hmunah baptisma a pek ve. Ziangahtile cutawk ahcun tidai tampi a um. Mi tampi a hnenah an ra ih baptisma a pek hai. Himi cu Johan thawng an thlak hlan ih a cangmi thil a si. Johan dungthluntu ṭhenkhat pawl le Judah mipa pakhat cu thianfaiter awknak thu ah thu an el aw. Curuangah Johan hnenah an feh ih, "Sayapa, Jordan tiva ihsin nisuah lam ih nangmah thawn a rak um dah pa kha na ciing lai a si lo maw? A thu na rel ṭheumi kha atu ah baptisma a pek rero ve ih mi tampi a hnenah an feh a si," tiah an ti. Johan in, "Pathian pekmi ti lo cun zohman in zianghman comi an nei thei lo ding. Keimah rori in, 'Kei cu Messiah ka si lo, a hlan ih a rak thleng sungmi ka si,' tiah ka simmi theitu cu nanmah nan si. Ṭhitmi mother cu a ṭhitu tlangvalpa ih ta a si. Asinain nupi ṭhitu tlangvalpa ih rualpi a ding ih aw thawm a ngaitu pa cu tlangvalpa ih aw a theih tikah cun a lung a awi ngaingai. Cuih lungawinak cu ka ta a si ih ka lungawinak cu a famkim a si. Amah cu a ṭhangso ding ih kei cu ka ṭumsuk ding," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Leitlun khualtlawnnak ah tinkim nawn in duhthusam ai. Hmanselaw nakin ziang um thei lo. Lalpa Jesuh Khrih siar lo ahcun kan lungawinak Lal Jesuh a si. Pathian himnak le dikfelnak tla thiangpa conak Lalpa Jesuh cu ram sung in zainak thawn awi. Amen. Hi sanhim tu cu uimi nei lo, an si do, cross ah vak ai a hi. Hi hadang ro in vak ai a tuar, ka pek femi tla a te nau tu. Kan lungawinak Lal Jesuh a si. Pathian himnak le dikfelnak tla thiangpa conak Lalpa Jesuh cu ram sung in zainak thawn awi. Amen. Van khua le ti ih hlang kaitu, sunlawinak leice ih cawisangtu, zaangfah thilpek a sang bik a si. Kan lungawinak Lal Jesuh a si. Pathian himnak le dikfelnak tla thiangpa conak Lalpa Jesuh cu ram sung in zainak thawn awi. Amen. Hi sundam tuihngilh neinak thukzia, kei mitling lo le nungtlak lo hi, amah cawi ihsin, kan thianghlim rang le dikfelnak hna, thiangka conak Lalpa Jesuh cu kan sung in zai hna thawn awinak le kan lungawinak Lal Jesuh a si. Kan thianghlimnak le dikfelnak hna, thiangka conak Lalpa Jesuh cu kan sung in zai hna thawn awinak le kan sung in zai hna thawn awinak le. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si. Kum 2026 January ni 10 zarhte ni Baibal catlang siar ding John kuatkhat bung 4 cang 19 in bung 5 cang 4 tiang, Salm 72, 1, 2, 14, 15, 17, Alleluia, Luka bung 4 cang 17, Gospel Luka bung 4 cang 14 in cang 22. Khawvel nehtu cangthlan Johan kuatkhat bung 5 cang 4nak. Ziangahtile Pathian fa a simi paoh in khawvel kha an neh thei. Hmaisabik ah nan zaten kum thar cibai ka run lo buk. Bawipa ih rundamnak kum, kum 2026, thlathawk ni 10 hrang caan serh sungih sermon ka co hi lungawi ka ti ih Pathian hnenah lungawi thu ka sim ih caan in petu hitawk ih RVA in hotu Falam Father Robert Sang hnen khalah tampi lungawinak ka nei ti kha ka run rel hmaisa duh. Ih tuihsun ah ka run lo hlawm dingmi cu khawvel nehtu ti a si ding. Hi khawvel nehtu, leilung nehtu kan ti tikah leilung hi a sung um thil thawn minung kan sinak ah minung thiamnak lamin a parih thil um, thing le lung a phunphun siseh, cun a sungih thil mankhung, thil a phunphun, lungto mankhung siseh, cun alh thei thilri, zinan lam maw, a phunphun siseh, cuti vekin a phunphun ah inn si maw, lo si maw, a phunphun dinin leilung tlunah hin minung in thil le ri hi, leilung thilri hi hman theinak kan nei. Ramsa le inn zuatsum hnam pawl siseh, kan thuthu in thunun theinak khal kan nei ti a si. Ih cumi ah hi leilung nehtu kan ti duhsanmi a si lo. Baibal ih in zirh duhmi cu hi leitlun thil thu ih thil thleng ih nomsaknak a phunphun, mipat nunaunak ah siseh, cun zuri sabai umnak ah siseh, sumpai lam duhamnak ah siseh, inn le lo thil le ri duhtuknak pawl parah siseh, hi pawl hmuahhmuah hi supawk thiam deuh ih nun kha in sim duhmi a si ih cun ih harsatnak mangbang vansan kan ton caan khalah Bawipa ih hmin ih a ṭha zawng ih tuar thei le ruat thiamtu kan si ding khal khi in zirh duhmi a si sawn. Ih kannih minung lam in hi harsatnak phunphun khal siseh, ih tuar thei lo vin ih Pathian fa kan sinak kha Pathian hnenah kan thinharnak le kan ruahharnak le hi thlemnak a phunphun ih kan tonmi pawl hi Pathian hnenah thlen thei loin minung tampi kan rak um ṭheu. Cun hi nomsaknak kan ti khalah hin tisa nomnak a phunphun, mipat nunaunak ah siseh, cun zu le sa nomnak a phunphun ah siseh, sum le pai duhamnak lam khalah sehla, thil le ri duhamnak lam khalah sehla, kannih hin himi kan sup aw thei lo ih hitivek ih duhamnak le sup awk thei lo ih kan um tikah hin kanmah in thil le ri hi kan neh sawn ah hin kan rak ruat ṭheu ih, a si lamlam lo, himi hi leilung neh timi a si lo ih, hi leilung thilri kan sunsak sung le hitivek ih leilung thilri par ih sualnak lam ih tlak theinak thil hmuahhmuah par ih sup awknak nei thiam lo le a tlansan thiamtu si lo le a tuar dan thiamtu si lo ih kan rak um pang a si ahcun cucu leilung nehtu hi kan si thei dah lo ding. Curuangah tuihsun ni ah hin hi leilung le khawvel hi ziangtin ha kan neh thei ding timi hi kan Baibal ih in zirh vekin kan run hmu thei si ih, Semtirnak bung 4 cang 6nak khal kan vun zoh a si len, Bawipa in Kaina hnenah, "Ziangah so na thin a heng ih na mithmai a siat? A ṭhami tuah cila cohlan na si ko ding. Sikhalsehla a ṭha lomi na tuah ruangah sualnak in nangmah neh dingah sahrang bangin sangka in a lo bawh, uk a lo tum, asinain na neh hrimhrim a ṭul ding," tiah a ti, timi kan hmu. Hihi sualnak in nangmah neh dingah sahrang bangin lo uk dingah siseh, lo neh dingah siseh, sahrang bangin sangka kiangah a um ringring a si ti si. Curuangah himi sualnak ih kan va tlaknak dingah le himi hi sualnak ih in nehtu ding hi, himi hi kannih hin kan neh tengteng kha a ṭul a si. Curuangah hi a tlun ih kan relmi mipa nunaunak lam khalah sisehla, mai ta lo hi cu tham lo mai ding, dai lo mai ding, an ti ṭheu khal kha kan rak thei ṭheu ding ih, cuti vekin mai ta lo le mai thawi a saing lomi kan va tuah tikah innsungsang khalah harsatnak tampi a phunphun a thleng thei ih, Pathian hnaṭuantu le phei hrangah cun hminsiat hi a luar cuang em em ih, cuti vekin Satan hin kan parah hin hna a rak ṭuan ṭheu si. Cuang pawl hmuahhmuah khal neh a ṭul. Cuih tlunah hi zuri sabah ih kan va um khal hi kanmah ruahnak ahcun kanmah in kan neh lam vek tla hin kan ruat men ding a si lo. Himi kan pialhrial thei hlan lo cu zu le sa hin in neh ringring tinak kha si. Sumpai duhamnak lam khalah atu mi tampi cun tinra ti vek an siau he he le hnik an ti, a phunphun, company a phunphun ah hna an ṭuan ih, a miat kan ngah ding kha a tawk a zawn mawite kha cu miat ding a si ko ve. Asinain tam tuktuk miat ih hna kan vun ṭuan tikah khan kan hnaṭuanmi kha a fumfe nawn lo. Tu thuṭhimnak ah lamzin ti vek khal va sisehla, a ṭha thei ngaingai lo kha kha kanmah ih hmanmi kha a rak tam ruangah kan thil tuah ṭhat ding kha kan tuah suak thei lonak kha a rak si. Kan tuah vek cu a bang nain a neh hnuah khan rei a daih lo ih a rung siat thluh tikah kanmah khan kan neh si sawn lo in, anmah khan khai sum le pai kan duhamnak khan in neh ringring kha a rak si. Cucu kan hnaṭuan ah khan a rung lang thluh sal ṭheu si. Cuti vek thotho khan inn le lo siseh, thil le ri dang pawl khal cuti vekin duhtuknak kan neih tikah hi siatsuahnak a tongtu pawl hrangah siseh, harsatnak a phunphun a tongtu thih le hlohnak in siseh, ṭil le va zatlaknak in siseh, a phunphun inn le lo siatbalnak in siseh, cun thih le hlohnak in siseh, a phunphun harsatnak kan tonmi pawl khal hi, himi pawl khal hi Pathian hmin in, Bawipa ih hmin in a tuar thiam dan le a neh thei dan kan tum lo a si ahcun, himi hin in neh ding ih, tluksiatnak ah kan hmang ding ih, kan Pathian thlahdahnak ah hin kan hmang pang ding a si. Curuangah hi pawl hmuahhmuah hi tui sentirnak sungih kan hmuh bangin i sahrang vekin kanmah neh ding hin sangka kiangah hin bawh kan si ringring. Hi leitlun thil pawl hin cuti vekin kanmah hi siatsuah in tum ringring a si. Cumi pawl hmuahhmuah hi kannih hin kan neh thei lawngah hin leitlun nehtu kan si ding a si. Curuangah hi kan tarlangmi leitlun thil thleng pawl hi Pathian fa ka si a ti awmi pawl pohpoh cun i kan neh a ṭul tengteng a si. Pathian fa a simi paoh in khawvel an neh thei in ti kha. Pathian in a thu a thar in thluasuahnak in pek sak hram seh. Amen. Lalpa cu keimah kiltu a si, ka tlasam lo ding i, hlimno lakah in sauter. Ka nun hi tuah ṭhat sak sal ṭheu. A min ruangah felnak lamzin ah i hruai. Thihnak phen thlam horkuam zawh hman ning la, nang ka hnenah na um si. Na talhtum le kianghrol in i hna ngam si. I dodaltu pawl i hmai khalah cabuai i hum sak i, ka lu parah hriak i cu ka nauhai a liam tuah tho i, a min ruangah felnak lamzin ah i hruai. Thihnak phen thlam horkuam zawh hman ning la, nang ka hnenah na um si. Na talhtum le kianghrol in i hna ngam si. Ka nun sung caan hmuahhmuah khalah hin ṭhatnak duhdawtnak in i thlun kai tluan kumkhua ding. Cutin Lalpa ah ka cawl hlan ding. A min ruangah felnak lamzin ah i hruai. Thihnak phen thlam horkuam zawh hman ning la, nang ka hnenah na um si. Na talhtum le kianghrol in i hna ngam si. Na talhtum le kianghrol in i hna ngam si. Innsungsang pakhat cu ziang ruangah an farah? Innsungsang farahtertu thil phun nga a um. Pakhatnak, inn tlun khuh him lomi inn. Inn pakhat ah a tlun khuh a him lo ahcun ruahti a zun ding. harsat an tuar ding. Hi vek thotho a si. Inn tlun khuh thawi a bang awmi nu le pa santlaih lonak inn cu an farah ding a si. Pa cu zu in rero in a nuam aw men ding. Nu cu cemral ding lawng a hawl rerotu inn an farah lo ahcun zawi inn hman an farah nawn lo ding a si. Pahnihnak, coka him lomi inn. Paisa cem thawknak cu coka an ti vekin inn pakhat ah paisa cemnak a tam biknak hmun cu coka a si. I le in, sin le fen, umnak hmun, himi pathum khalah i le in cu hmaisa bik ah a um a si. Sin le fen kan neih lo a si le neih sun in mawite hruk a ngah. Umnak ding hmun ziangtitluk ih a siat a si khale ihnak hmun tiate a um le a sinpi a si. Asinain i le in kan neih lo ahcun um a ngah lo. Curuangah coka cu paisa cemnak bik a si khal a ṭul ko. Hiti vekin paisa cemnak bik hmun a simi coka cu ṭhate le felte ih tawlrel lo a si le cui inn cu a farah ding a si. Pathumnak, innsungsang ah zianghman tuah lo ih a um awtertu umnak inn. Kan pi le pu ih san lai ahcun pa bik ih paisa a hawl le innsungsang zate hrang i in an rak daih thluh. Tuisan thil man thawn a si le hi thu pawl cu thuanthu men ah an cang. Tuisan ahcun inn ih a umtu zate ih sum an hawl thluh hmanah daih aw fangfang in kan hmang. Hi vek san lai ih hngal tak le puar tak ih nu le pa ih hlawhmi a i rerotu pawl, u le nau ih hlawhman kha hmaisong lo ih a cemralter rerotu pawl an um thei a si. Hi vek minung umnak inn khal an len ding a har a si. Palinak, u le nau lungrual lonak inn. U le nau cu an nei, hnaṭuan khal mah vek an nei cio, asinain pakhat le pakhat hmaiton ih an biak awk, an ton awk caan tinten elaw lungrual lomi inn cu ṭhanso ding a har a si. Panganak, innsang ih rukru umnak inn. Ṭih a nung bikmi rukru cu innsang ih rukru hi an si. Hmun dang ihsin a ratu rukru cu a caan caan lawngah na inn kha a lo bih ding. Asinain innsang sungih rukru cu ruk ding lawnglawng a lo bawh ding a si. Hnaṭuan nei lo, sumlut nei lomi cu innsungsang ih rukru a si. Cuvek minung pawl cu hna le ṭha tein an ṭuan paih lo. Hna an ṭuan lo tikah sumlut khal an nei lo. Sumlut an neih lo tikah paisa an ṭul caan ahcun inn ih ummi thilri, sumpai pawl kha khuimi ka la ding, khuimi ka fir ding tiin a bawh ringringtu pawl cu innsang ih rukru a si. Hiti vek ih innsang rukru umnak inn khal an farah tengteng ding a si. Hi pawl cu innsungsang pakhat a farahtertu phun nga pawl an si. Ka rual, na inn ah hi thil pawl a um a si le zamrang tein tawlrel dan ngaihtuah aw tiah ka lo forhfial duh a si. Kan ram cu farah ram ah kan tel, ziang ruangah kan ram a farah ti a si le kan inn tlun khuh a him lo ruangah a si. Muinak a chung ata ai hramnak thawng, bawmnak khuazei in rat lai kan hngal lo. Zawnruatnak a zor thluh hi leicung, ralsertu an tam. Nitin nunnak Jesuh lo cu hnangamnak um hrim lo. Minung tingtluk khuakhannak cu a rawk zo e. Zungzal nunnak lam dang a um lo. Jesuh thisen sung lo cun. Jesuh lawng khamtu Bawi a si, lei le van uktu a si, lam le biatak le nunnak a si. A min thiang thangṭhat si ko seh, luatnak lam dang a um lo. Jesuh thisen sung lo cun. Sualnak saltang thlarau hramnak thawng, luatnak zeitik caan phanh lai kan hngal lo. Ruahsannak a der tuk hmailei ca, leirawitu an tam. Nitin nunnak Jesuh lo cun nun hrimnak um hrim lo. Minung rakhiah lairelnak cu a pelh tawn i, zungzal lawmnak zeidang a um lo. Jesuh a thisen sung lo cun. Jesuh cu kan dornak, himnak lungpi a si. A thisen sung in a kan tlan cang. Jesuh cu kan luatnak, nunnak hrampi a si. A nunnak kan caah kan pek cang.